selamat datang di channel Kokom dan Nasril. Oke guys, hari ini aku mau unboxing. Ini udah datang paketnya. Ini aku beli jar cake. Nanti teman-teman aku tulis di description box ya, link untuk beli jar cake ini. Ini harganya satu paket itu 135.000 dan free ongkir. Kemanapun itu dia free ongkir ya. Langsung kita unboxing aja ya. Kita kasih ke Pak Nasril ya Pak, di unboxing Pak. Kita buka sama-sama ya. Nah, itu ada apa? Tulisan apa? Apa sih? Jar cake. Nih, Baker's Bell jar cake. Selamat menikmati. Wah, nih, bikinnya. Nih, ini tampilan dalamnya ya tuh. Berarti benar, dapat 10 ya. Di sini 6, ini yang bonusnya sendiri kita dapat 2. Di dalamnya ini ada kartu. Halo, sudah tidak sabar ya? Tapi sabar dulu ya, karena kuenya harus dingin. Karena ini aku baru ngambil dari kulkas, jadi bisa langsung kita konsumsi. Terus, ini kita juga dapat sendok, isinya ada 4. Isinya ada 4. Ya. Ayo, dibahas yang. Kita buka sama-sama ya, satu-satu aja. Ada buka yang ini. Itu rasa apa? Oke. Ini yang 2 langsung aku buka ya. Ini isinya. Itu bonusnya. Iya, ini bonusnya. Ini jadi total ada 8 jar. Rasanya beda-beda ya. Kita bukain semuanya. Ini red velvet. Ini milky taro. Ini gula melaka. Ini vanilla latte. Pandan. Oh iya benar. Ini apa? Ini black sesame. Ini Thai tea. Ini apa? Choco bomb. Ini matcha. Wow, ini ada 10 loh. Oreo cheese. Satu lagi apa? Cheese blueberry. Oke, semuanya ada 10 rasa. Langsung kita cobain ya. Yang. Oke, kita coba ya. Nih. Ini baru keluar banget dari kulkas ya teman-teman ya. Karena emang disuruh masukin ke kulkas. Kita cobain yang pertama yang ini dulu nih. Black sesame. Ini apa? Udah begitu doang. Ayo kita cobain. Nih, dalamnya juga dikasih penutup ya biar aman. Mudah-mudahan ini belum basi. Itu apa? Wah, wangi. Ini black sesame kayak gitu. Langsung kita cobain ya. Wow. Nih, guys, ini bisa dilihat. Nah, ini mirip kayak es krim tapi ini cake ya tuh. Bentuknya kayak gini. Coba kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Black sesame. Nggak tahu sesame artinya apa, nanti kita searching. Cobain ya. Enak. Ini enak ya. Kacang hijau ya? Bukan? Bukan? Nanti aku kasih di description box deh. Ini rasanya apa, mau searching dulu. Soalnya nggak familiar juga rasanya. Udah, jangan banyak-banyak karena ini ada 10. Sampling aja ya. Oke, next. Yang kedua mau apa yang? Cheese blueberry. Cheese blueberry. Udah ketahuan ya, cheese itu keju, blueberry ya blueberry. Berarti rasanya keju, blueberry, rasa keju. Ya. Tampilannya dulu ya, kasih yang. Keju rasa blueberry, kan blueberry rasa keju. Iya. Nyam. Ini kayak gini ya. Lihat, ini ada blueberry-nya, ada kejunya juga. Cheers. Enak. Ini blueberry-nya kerasa banget. Oke, ayo. Tutup lagi yang. Next. Oh ini aja.
Keju campur blueberry enak. Next, kita cobain Thai tea vanilla. Ini Thai tea dikombinasiin sama rasa vanilla. Kita coba ya. Nah, dari sini nggak apa-apa lah. Apa itu? Thai tea vanilla. Ini ya, warnanya ada orange dari Thai tea sama ini kremnya dari rasa vanilanya. Kita cobain ya. Gimana? Kok kayak ada gerinjel-gerinjel gitunya apa ya? Kacang. Enak. Enak. Rasa Thai tea-nya sama rasa vanilanya itu kerasa banget ya. Nih, ini bentuk dalamnya tuh orange sama ada kremnya gitu. Ini Thai tea sama vanilanya. Ya. Oke, kita lanjut ke rasa yang keempat ya. Abang mau apa? Coco Bomb. Coco Bomb. Ayo. Coba Coco Bomb. Cocom Bomb. Bukan Cocom Nasril. Sebenarnya sih nggak terlalu suka sama rasa coklat ya. Tapi kita cobain aja. Oke, apa yang coklat tuh? Ini coklat banget ya. Ada cake-nya, terus di atasnya kayak ada krimnya gitu. Kita cobain. Ada yang coklat apa? Black Forest. Black Forest. Kayak Black Forest. Ini kayaknya ada ininya sih benernya. Suka ada krenyes-krenyesnya gitu. Kerupuk. Bukan kerupuk. Kayak Enak. Oreo cheese. nah, ini pasti enak nih Oreo. Oreo cheese. Di atasnya ini Oreo, terus yang cheese-nya di bawahnya. Jar cake ya namanya. Iya. Aduh. Langsung minta makan ya. Nah. Ayo lanjut yang. Ini bahas yang mana? Mau pandan. Pandan klepon. Ini rasa pandan klepon ya. Ini kalau kita pergi kemana-mana terus bawa ini simple banget sih. Nggak makan tempat juga ya. Iya. Ini cocok kalau kita pergi-pergian. Tapi minusnya mesti harus selalu Simpen di kulkas. Ini pandan klepon nih. Di atasnya ada warna coklatnya, terus di bawahnya sendiri dia warnanya hijau. Coba yang nunjukin yang tangan abang kan panjang. Nah, tuh dalamnya yang dalamnya. Nah, ada hijau sama coklatnya. Pandan banget. Klepon apa? Kue klepon. Iya. Ini mah klepon rasa pandan. Di atasnya kayak ada biskuitnya ya. Enak. Matcha. Cokolate. Kokolate. Matcha kokolate. Matcha kan? Itu yang Teh hijau. teh hijau itu. Teh hijau. Biasanya dia nggak suka matcha, katanya bikin kurus. Matcha. Mana ada. Matcha cocolate. Di atasnya kebanyakan coklat, di bawahnya itu ada kayak hijau ya. kayak hijau. Hijaunya matcha. Hijau matcha. Kayak kue pandan tadi ya. Enggak, kalau pandan hijau muda. Mantap. Cobain ya. Enak. Nih bentuknya kayak gini ya. Tapi ada pahit-pahit dikit ya, karena Matcha. emang matcha juga dicampur coklat juga. Enggak. Agak pahit sih. Aku Sino ya. Enak bae lah. Lanjut. Iya naon ya.
Gula Melaka. Gula Melaka. Udah ketahuan ini pasti rasanya rasa gula aren. Gula aren. Gula Melaka. Nanti habis ini kita mau manggil nenek, mama, bibi, Uwa buat nyobain ya semuanya. Soalnya ini banyak banget, ada 10 jar. Gak mungkin habis buat kita berdua doang. Terus sorry ya kalau di belakang banyak backsound karena ini di rumah aku yang di Cikarang. Jadi banyak orang. Kita cobain. Semuanya kita panggil satu RT. Ini gula Melaka ya. Kita makan. Bener. Ntar mah dapat. Rasa gula aren. Ntar mie dapat. Enak. Next. Milky Taro. Milky Taro. Berarti rasa susu sama rasa taro. Susu taro. Taro dikasih susu apa susu dikasih taro sama baik. Iya. Lain. Nih, oh ini nih choco chip tuh, baru inget. Dari tadi itu ada crispy itu dari choco chip ya teman-teman, bukan dari kerupuk. Hoax kalau Nasril mah. Nah ini di atasnya ada warna ungu sama choco chipnya sendiri. Kerupuk juga itu. Kita cobain ya. Enak. KB enak. Enak KB. Ini enak. Nah jangan kemana-mana ntar. Baru makan gratis. Gue. Udah tutup. Yang terakhir ini rasa red velvet. Udah tahu ya banyak rasa red velvet itu banyak. Ada Oreonya deh. Red velvet Oreo. Berarti dia red velvet sama dikasih Oreo juga. Ini dari 9 yang udah kita makan sih nggak ada yang ngecewain ya. Semuanya enak. Kecuali yang Choco Bomb tadi aku nggak suka. Ini udah kelihatan banget ya. Lihat Oreonya banyak banget ditabur di atasnya. Ayo. Abang jangan makan atasnya doang sama cake-nya. Nah, jadi dia ada Oreo-nya, di bawahnya ada red velvet-nya ya. Sama sih kayak kue-kue biasanya. Cheese. Kurang. Oreo ada krimnya, di bawahnya ada red velvetnya. Oke. Sebelum kita kasih coba-coba buat keluarga yang di rumah di sini, kita mau kasih bintang dulu ya dari aku sama dari Pak Nasril. Yang pertama red velvet, berapa yang? 1 dari 5. 5. Aku juga 5 sama. Terus yang kedua Choco Bomb, aku nggak suka, aku 3. Bang berapa? 5, oke. Terus cheese blueberry 5. ya sama. Oreo cheese aku 5. Yang berhubungan sama Oreo kurang terlalu disuka sih, jadi 4. Tahiti vanilla aku 5. 5. Milky Taro aku 5. Ya sama 5. Matcha latte, matcha coklat kurang oke sih, aku 3. 5 deh. 5. Coklat kan? Matcha. Kan kurang pahit. Dia kayak ini. Apa namanya, daun pepaya. 5. Pandan klepon 5. Pandan klepon. Ya enak sih 5. Gula Melaka 5. Black sesame 5. Ini yang pertama aku 5. Ya. keren dia pembuka 5. Oke. Sekarang kita panggil mama aku ya. Mami. Kita punya bintang tamu guys. This is my mom ya. Tadinya aku mau ngajakin adek aku si Puspita Sari. Padahal dia subscribernya banyak temen dia. Tapi berhubung dia artis internasional sibuk. Kakaknya main ke rumah dia nggak ada. Jadi kita mama aja yang nyobain. Mi pakai sendok baru. Yang mana tisu tadi yang? Iya. Mami harus nyobain ke 10-10-nya. Yang pertama kita mainin yang langsung kasih bintang ya Mi. Bintang 1 sampai 5 enak apa enggak? Nilai. Sama cake-nya. Nah, cobain. Enak. Oke. Udah jangan ini mulu, banyak. Ayo cobain.
Enak. Lagi. Nyamber aja nenek-nenek. Sayangin tapi Ntar nyobain. Kita nyobain 3 aja deh. Kalau 10-10-nya dicobain terus direkam kan pasti ngabisin waktu. Kita cobain 3 aja, nanti sisanya di belakang layar ya. Yang penutupan yang sini masuk per 3. Udah Mi di tengah. Mi ngomong. Ngomong-ngomong. Ngomong ini. Ini enak Pak. Yang kenceng ngomongnya soalnya speakernya jauh. ini enak. Namanya apa? Baca. Oreo cheese. Oreo cheese. Enak, Mi? Enak. Jadi coba suruh netizen beli. Coba beli, ini enak sekali. Mantap. Mantap. Nih Mantap. kata si Mi, ini recommended. Ini kan harganya 135.000, terus kita dapat 10 jar. Untuk ongkirnya kan gratis. Berarti terhitungnya 1 jarnya gini 13.500. Ini worth it banget ya karena rasanya enak, kemasannya juga lucu. Cuma emang repotnya satu, dia mesti disimpan di kulkas ya. Oke. Pak Nasril, kita penutup aja. Pak Nasril yang nutup. Oke. Ya, semuanya 10 kue itu enak ya. Dikonsumsi enak. Cuman yang namanya cake pasti rata-rata manis. Apa sih? Ya, minusnya cuma satu. Dia mesti harus dalam kulkas ya. Kulkas gitu. Repot juga kalau dibawa kemana-mana. Karena emang dari awal pemesanan juga mesti harus ditempatin di kulkas gitu. Kalau nggak cepat rusaknya. Ya. Udah itu aja dari kami Kokom Nasil. Hari ini kita unboxing Jar cake. Unboxing jar cake. jar cake. Oke, kita ketemu lagi di kesempatan berikutnya, di unboxing berikutnya. Jangan lupa share, like, and subscribe ya. Thank you for watching. Dah.